Asina mes, nos ta yega e temporada mas dushi di aña, e temporada di Pasco. Wow, Alejandra, bo a mencion'e cu hopi entusiasmo. E ta berdad, Pasco a yega. Y mi ta kere no por falta e dushi cuminda y e dushi tradicion di nos pais Colombia. Asina mes, nos tin hopi cos cu ta hasi parti di Navidad. Por ehempel, tin villancico, tin aguinaldo, tin cuminda, tin tradicion cu nan ta cuminsa cu Dia di Velitas. Alejandra, ken no por corda di e Dia de las Velitas? Ta e dia cu Pasco oficialmente ta cuminsa na Colombia. Dia di farolitos, Dia di Velitas, esey ta e dia principal caminda nos ta bisa Pasco a cuminsa. Na Colombia nos ta celebra e Dia di Velitas cu ta 7 di december y nan mes na Navidad e ta cuminsa. Asina mes, Alejandra, wel, awe nos tin diferente opcion di, of si nos por bisa diferente platonan tipico cu ta adorna y cu ta embeyece y cu ta haci di e Pasco un temporada no solamente dushi, pero un temporada cu ya e kilitonan ta yega extra. Asina mes, nos ta cuminsa come bandeja paisa, cu ta un plato mas tipico di Colombia, y no por falta esaki cu ta e buñuelo cu tamal, danki. E ta e buñuelo ta un plato tipico di temporada di Navidad, tambe cu natilla. Si bo ta bay bishita bo amigo, bo bisiña, bo famia, tur tin buñuelo, tamal, ayaca, tur cos, natilla, bandeja paisa, tur cos nan tin ora cu bo ta bay celebra temporada di Pasco, cu a manera bo a bisa, nos ta bay engorda un tiki pa temporada di Pasco. Asina mes, Alejandra, well, no solamente buñuelo, no solamente tamal, pero tambe nos tin opcion di un tipo di puding, nos ta yama natilla, y ya, manera Alejandra a menciona, nos tin e inicio di Pasco, cu e dushi temporada di velitas, villanciconan. Dus mi ta kere cada un di e detayesnan ta identifica y ta hasi cu e celebracion di Pasco al estilo colombiano ta uno unico. Asina mes, nos ta cuminsa cu manera bisa, tita dia 7 di december, cu Dia di Velitas. Nos ta celebra diferente na Aruba, paso nos Navidad ta dia 24 di december y bo sa algo tambe ta hasi parti di Pasco na Colombia ta e regalitonan. E muchanan nan ta loco dia 24 di december, ora cu nos ta celebra Dia di Pasco. Nan kier wak 12 or anochi, nan kier habri su regalitonan. Otronan nan ta lanta 25 di december, cu ta dia mane cu nos ta bisa cu ta e nacimento di Niño Jesus, y nan nan ta wak su regalitonan y tambe e ta hasi parti dia 31 di december. Alejandra, sin lubida cu celebracion di Pasco na Colombia ta diferente dependiendo di e ciudad. Bogotá, Medellín, Cali, Barranquilla, cada un su celebracion, su cada un di su tradicion ta diferente, pero tur ta encera e delicia, si nos por bisa, e dushi ambiente, e dushi smaak di loke ta encera un Pasco na Colombia.